ampun bang. Masih anehnya. Ada lagi deh. Babonnya lepas sudah. Kena saya. Kena tangannya deh. Udang Dre, pinggir udangnya Dre, pinggir, ya, salah berarti kita. Iya kalau gitu tadi saat kamu kutawari mau di pinggir apa di tengah barang jangan saya. Kita habisin dulu aja ke situ. Oke, ya. Alhamdulillah.
kadang. Salahnya. Udangnya makan kada patah. Kena ujung-ujungnya lepas ikannya. Diam bang. Alhamdulillah. Ada sih. Ini. Hah? Ini. Capitnya nih hilang. Ya, capitnya kemana? Orangnya kan ada. Mantap tuh. Tuh. Allah. Halo. Aduh. Mantapnya kayak gitu. Masih anehnya. Ada lagi deh. Mantap. Babonnya lepas sudah. Lagi deh. Kena saya. Kena tangannya deh. Tilah meneh galah lagi bro, galah lagi kita bro. Mantap serangannya. Double mana? Hey. Besar jual. Beranak tak. Kira-kira tadi menyisakan kayu asan teloran. Kada ditampayakan.
Coy, mantap coy. Ini isinya. Lepas terus kayak itu dan baru netas. Nyaman tengok kan. Nyaman digoreng kali sekali. Ini kulit ya. Nggak bisa telan langsung. Gimana? Ini. Tarik udang. Allah lepas. Oh. Ampun bang. Ampun bang.